Oh, Cabo Verde. Imagina bu ba renova bu CNI, bu bilheti di identidadi. Abo ta txiga la, bu ta faze tudu kel prosesu normal sima tudu algen. Mo ku fepu ta faze di mesmu forma. Ma ora ki txiga bu ves, ta fladu si, Ei, ami N ka pode renova bu bilheti, abo sta mortu. Imajina primeru xoki ki ta panha dentu di kabesa di un algen ki sta vivu, ma sta un algen se frenti ta fla-l ma el sta mortu. Pamodi algun eru na dokumentasons, algun eru serteza ka di parti des joven. Bon, pur izénplu, na Kabu Verdi é fásil bu atxa dos algen ku nomi paresidu i tal, ma pa ten kel kon tipu di konfuzon la, hum. Difísil, difísil, má ka inpusível. Nton, es Ailton ô Ael dja ten 4 anu mortu, digamus asi. I e ten un grandi oportunidadi pa viaja. Má, pa bu viaja, bu ten ki sta ku tudu bus dukumentus en dia. I un dukumentu, i ninhun dukumentu nes kazu e ka pode poi en dia pamodi ael e ka sta en vida di akordu ku rejistus di di senas ki sta. Nton, abo bu konxe algun algen ki podia rezolveba es tipu di situason? Abo bu konxe algun adivogadu, algun algen di kes ária di kartóriu la i tal, ki pode djuda es jóven a kóre tras di ses dukumentus i prova ma es sta vivu? É ka ton difísil prova ma es sta vivu, pamodi es sta vivu, es sta ta respira bu frenti. Nton, bu konxe algun dika ku pode da aserka disu? Bu konxe algun stória paresidu ku kel-li? Bon, N ta atxa ma kel-li é di kes primeru stória ki N obi en relason a isu na Kabu Verdi. Dja N obiba kandu N ta moraba na Brazil, dja N obi na Angola, ma na Kabu Verdi diretamenti axu ki é primeru vês ki N sa ta obi di kel tipu di stória li. Ma, apezar di ser un kuza engrasadu, é un informason inportanti kazu kel mos la puder rizolvi kel. Kel se prubléma li é un asuntu di vida ô mórti, literalmenti. I é un xansi di rapazinhu viaja pa stranjeru i ba trabadja. Má tudu kuza ten ki sta legalizadu. N ka sabe éru é di kenha, N ka sabe nen si éru foi propozital, N ka ta mutu akredita ma éru é propozital. Má ya, si bu konxe algun otu algen ki pasa pa mésmu tipu di situason, Dexa-m sabe li dibaxu na kumentáriu si bu konxe algen ki pode djuda es jóven a da spidenti na ses dukumentus i i konsigi tene tudu en dia pa pode viaja. Tanbê dexa li dibaxu na kumentáriu. Ami N ta komunika kes mesmus algen di pájina na undi ki N odja kel kuza. N ta pui informason la dibaxu. Muitu obrigadu. Kel é bu nigga Jay Pires. Un grandi abrasu. Tenha un bon dia. Skrr pau pau.